kaja ka mukonyo lai. Ah, jadi, Mak. Lah jarang kamari pai nah. Siko lai, ka jarang kamari pai tu. Urang lah macet di ujuang. Urang lah macet di ujuang. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bagabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Samurai, yo, daerah Sijunjuang dunsanak, Kabupaten Sijunjuang. Dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Tampaknyo ado kajaran pagi sanak. Mudah-mudahan kajaran tu malinteh jalan. Baliak urang kajaran, ah. Ah, malinteh jalan. Ah, malinteh jalan, sanak. Malinteh jalan, sanak, lah malinteh. Lah malinteh, sanak, lah malinteh. Dapek di kamera sakali. Agiah lalu anjiang urang, agiah lalu anjiang urang. Agiah lalu taranak urang. Ha, yo. Ha, agiah lalu. Agiah lewat taranak. Ha, malah barasiah ni rumah, yo. Mantap, Mak. Padang ni. Ado nan ka baun siko ah. Mak Bangkeh. Tembak, tembak. Wah. Tasasak nak kena. Kateh, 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 liak. Siku anjiang bawanyo. Patah baun anjiang agiah lalai. Patah baun anjiang nah. Ni dakek nanti nah, ni babaliak ka bawah nah. Kajaran ka sana. Ah, kanai pai, ah. Kajaran jan sanak. Ka bawah, Pak. Yo, kajaran ciek lai arah kamari sanak. Mudah-mudahan bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Agak ka ateh dah. Nampak nan lah duo kali teh tu. Nan malinteh. Setel lai ka bawah. Ah, kalua! Ah, kalua! Ah, kalua! Ah, kalua! Ah, kalua! Nah, dapek di nan nangkok dah. Eh, ya Allah. Ah, taruihlah kamari, ah, kalua, kalua. Kamari, ah. Oi, kamari, kamari, ah. Kalua, kalua, kalua. Kalua, kalua, kalua. Mari, ah. Kamari, ah, kalua. Ayo, Kin. Taruih, Kin. Kamari, ah. Kalua, kalua, kalua. Kalua, kalua, kamari, ah. Kamari, ah. Kalua, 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 kalua. Yo, sanak. Sabana asik kami baburu di Samurai, sanak, ya, Kabupaten Sijunjuang. Samo Pak Maco. Pak Maco dari Payakumbuah. Ha, 4 bulan baliau lah puaso taranak baliau tu. Ndak ado mandapek kajaran dah tu. Ha, ko kamanakan tadi. Basalam taranak jo anjiang yo. Jo babi yo. Kota Baru Mundam. Basalam taranak jo babi kalau nak pulang lah. Itu dah paham. Jangan awak, jangan awak. Kuah. Basalam. Yo. Taranak samo babi. Dah awak babi. Tadi. Oh, apa tu? Lah buka taranak di. Ada. Ya. Yo, sanak, tampaknyo ado kajaran ciek lai yo, Pak Maco. Oh, iyo. Ndak jaleh wajah lo dah. Ko nan wajah Pak Maco kito. Dari Payakumbuah. Adiak kito dari Payakumbuah. Awak Cupak, Mak. Oh, dari Cupak. Ya. Cupak, Mak. Ya, ruponyo ado kajaran ciek lai, sanak. Sambuang ciek lai, Mak. Ado kajaran. Oh, kateh painyo. Kateh pai, Mak. Oh. Nomor satu masih lah, Mak. Nomor satu, Mak. Nomor satu, Singkarak. Kami lah, masih lah, Mak. Nomor satu, Kabupaten Solok. Singkarak. Kecamatan Amajaya. Ya, mudah-mudahan kajaran tu kamari, ya. Siko buka apo ko, taranak ka sanak awak ko lah kupak-kupak. Ya, di siko, Pak. Tu lah ka bapulang dak. Ado tu kijang putiah, tabaka. Di dalam bak sawit tu. Sawit tu. Kijang putiah. Ya, betul, betul. Kijang putiah. Yo, kijang putiah. Tabaka. Yo, tabaka. Contoh banyak parkiran itu. Oh, kijang putiah tabaka ya. Kasian juo di sanak awak tu. Hah? Kasian juo awak. Kini kami pindah lokasi siang lah dunsanak. Mudah-mudahan ado kajaran. Bisa mahibur ati dunsanak dalam nonton adegan Mak Bangke. Yo dunsanak, kebetulan ko taranak dunsanak kito bamerek GT. Dari Padang Panjang, kupak-kupak dunsanak. Induak siapa lah cabiak ah. Di ma kau kini? Lah kalua kau? Ayo, awak tunggu di oto, ayo, capek si Bimo turuik sinan tadi ka kau tu ka aia tu. Ayolah. Hah? Hah? Ayo, inyo lah kalua lah, Pak. Ya. Antalah taranak awak lu, ubek lu. Ya, ya. Yo, ndak awak pulang lah, Pak. Ndak, ya, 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 karajo lah. Ya. Taranak tu payah mancari nak karajo. Payah. Kalau taranak tu gampang mancari, tapi nan di ati tu susah. Di ati payah. Kalau di ati susah. Jadi, cik guru awak diantarnyo awak, ya kan? Ya. Akhirnyo paratian awak. Kini disalamaik lah nyo dulu. Disalamaik nah, nama merek PT dulu, ya. Yo, yo, oke, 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 oke. Tolong aniang di siko, buliah nyo kamari pai. Tolong aniang siko. Ih, kajar lamak sanak. Oh, kembali, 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 kembali. Buka, oh, kemari, nah. Kemari kejaran. Ko rancak ko. Ha, taranak amak ko pulang. Tu dak sadar amak ko dah. Ndak sadar dah ko, taranaknyo pulang. Eh, gagah kumbang pulang. Bukak salai. Salai, ya. Iyo. Ah, oi. Hup. Sia namonyo? Panggia lah. Amak ko tukang kabek nyo punyo kah? Sampai ndak ka amak ko pai taranak dah kan? Ah, sampai ndak ka amak ko pai nyo dah. Yo, sanak, mako barakhir pulo lah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.